Быйыл ыам ыйын 9 күнүгэр сэрии бэтэрээннэрэ уонна огдооболоро биирдии тыһыынча солкуобайы ылыахтара. Харчы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин территориальнай органнарынан бэриллиэҕэ. Маны таһынан сэрии бэтэрээннэригэр огдооболоругар блокадалаах Ленинград олохтоохторугар фашистар концлагердарын узниктарыгар ыам ыйын бастакы сүүрбэ күннэригэр диэри Россия хайа баҕарар муннугар тиийэ 70 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх авиабилеттэр бэриллиэхтэрэ. Сыл хонук ааһыаҕа, бүгүҥҥү күн сарсыҥҥынан солбуллуоҕа. 61 сыл аннараа өттүгэр сир үрдүнэн ньиргийэн ааспыт уоттаах сэрии тыаһа тохтообута, ытыллыбыт булдьа кыҥаммыт сиригэр батары түспүтэ, тохтубут хааны сирийэ бэйэтигэр курустук иҥэриммитэ. Хаалбыттара онно ол сыллар ынчыктара, үөрүүлэрэ, хамсааһыннара, көрүүлэрэ. Хаалбыта соннук улуу кыайыы. Кини үөрбүт харахтара, күүппүт санаалара. Ааспыт 2005 сылга биһиги улууспут дьаһалтата Кыайыы 60 сылын көрсө Майаҕа саҥа биэһин квартиралаах таас варианна тутуллубут дьиэни ветераннарга анаан бэлэх ууммута. Биһиги устар бөлөхпүт Кыайыы 61 сылын көрсө ветераннары кытары бу дьиэҕэ тиийэн көрүстэ. Баҕа дойду сэриитэ кыттыылаан быһыытынан государствоттан чэпчэтиини элбэҕи туһанабын. Бу уотум төлөбүрүн төлөөбөппүн, уу төлөбүрүн төлөөбөппүн, квартира төлөбүрүн төлөөбөппүн. Уонна да бу уопсайынан быйыл биһигитини сүрдээх үчүгэйдик көрдүлэр-иһиттилэр итиэннэ улаханнык убаастаатылар. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар анааннар бу саҥа дьиэни тутаннар квартира үс хостоох квартираҕа тиксэммин үөрүүм улахан быйыл. Уонна туох да үрдээн үчүгэйдик быйыл бэрт баҕайы отуннулар. Дьэ кочегардарбар махталым улахан. Онон те кочегардар үчүгэйдик сылаай маннык ууну хаары үчүгэйдик биэрдэллэр. Ити үчүгэй олох булуо эбит. Онон туох да үрдээн улахан махталбын тиэрдэбин правительствоҕа. Итиэннэ манна олохтоох бэйэм да дьаһалталарбар үрдээх үчүгэйдик көрдүлэр-иһиттилэр, оҕурдук убаастыыллар. Онон дьэ бу эриигэ сылдьыбыттары кырдьык даҕаны бу оччотооҕу бириэмэҕэ сүрдээх улахан бу сэрии диэн сэрии бүтүн былааһы былдьаһыы Аан дойду үрдүнэн остуоруйаҕа киирдэ биһи сэриилэспит сэриибит. Онон сэриини кыайыынан түмүктээбиппитин үрдээн үөрэбит. Кэтиирдик. Мин буоллаҕына бу Майа ситата суох орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын алтыс кылаастан үөрэммэккэ уурайан хаалбытым. Итиэннэ дойдубар нэһилиэкпэр тиийэммин дьонно үлэлии сырыттахпа сэрии буолан хаалан Төрдөн икки ыаллаахха да сэриигэ барбытым. Ааманнай сэриини туохтан Краснодар куораттан аҕалаабытым. Краснодарынан Дон өрүһүнэн ити казактар сирдэринэн Донской казактар сирдэринэн Новороссийскай диэн куоракка тиийбитим. Онно Черное море кытыла этэ. Ол кытылга баар куораттары Сочи диэн куораты итиэннэ Армамир игин устун бүтүннүүтүнэн ити эргини бүтүннүүтүн босхолоспутум. Ордук туох улахан сэрии этэ. Онтон Малый земля диэн ааттаабыттара нууччалар кыра арыы тумул баар этэ. Ону босхолооһуҥҥа кыттыбытым. Онтон Крым арыы тумулга киирбиппит, онно Керчи диэн герой куорат ылыытыгар онно кыттыыны ылбытым. Онтон ранее буоламмын Адыгейскай уобалас Майкоп диэн куоратыгар таххаммын үс ый эмтэнэммин үтүөрэн иккиһин сэриигэ барбытым. Ол туохха киирэммин Крым арыы тумулга киирэммин онно биир куоракка улахан куоракка тиийэммин сиппитим бэйэм чааспын. Онтон ити эмиэ курорт уруккаттан курорт билигин да курорт аатырар сиринэн босхолоһон Севастопольга тиийэ сэриилэспитим. Севастополь ылыытынан бу Крым арыыны олоччу босхолообуппут. Ол кэнниттэн миигин төрдүс украинскай фроҥҥа иппиттэрэ. Онно буоллаа Москваҕа кэлэн иһэммит туораан Ржевтэн куоракка тиийэммит онно расформировкаланан онно эһиги сылдьыбыт чаастар оннуларугар эмиэ выполнение буоламмыт кэлэн төрдүс украинскай пууран аатырбытым. Онтон Украина сиригэр тиксибитим. Дьэ Львов, Радиохаб итиэннэ Дороһуобус, Стрый диэн Вячеслав диэн куораттары ылыыларыгар сылдьыспытым. Онон Украина, Украинаны үчүгэй баҕайыта араанньа да буолбакка туораабытым. Ол кэнниттэн туохха Польша сиригэр тиийбитим. Польшаҕа ол былыр уон ордугун сэттэ үйэтинээҕи оҥоһуллу үйэтинээҕи оҥоһуллубут улахан кириэппэһин ылыытыгар онно кыттыыны ылбытым. Онтон эмиэ Карпат хайатын устун туох Чехословакия хайата Татра хайатыгар тиэн анньыллар эбит ол Карпат хайата. Ол Карпат хайатыттан Татра хайатыгар тиксэн онон туох устун Татра устун айаннаан Чехословакия хираатырар этэ оҕунама Чехословакия столицатын иһинэн аһара көппүппүт Германия тиийэ барбыппыт. Ол ыккардыгар эмиэ биир сиргэ араанньа буоламмын эмиэ кыратык эмтэрэ түһэн бараммын эмиэ Германия сиригэр тиийэммин эмиэ чаас атын чаастарга тиксэммин чааһым уларыйан эмиэ пехотаҕа тиксэммин пехота артиллериятыгар 82 миллиметрдаах пулеметка номуоччугунан сылдьыбытым. Онно буоллаҕына ким ровно как раз ол аҕыйахтаба 200 куораты ыларбытын эрэ кытта Уодар өрүһү туорааһын диэн буотта. Онно Уодар өрүһү туораан бараммыт да сүүсчүкэ километры барбыппыт кэннэ Берлин куорат диэн хаамый столицаларыгар тиийбиппит. Онно Бульнистен станция ылыытыгар бити биһи сатайбыт курдук Берлин куорат атаҕар тиксибитим. Онно байыаннай чаастара турар этэ. Уонна оттон уопсайынан сэрии, сэриилэһэр чаас, чаастара. Ону урусхалдыһырыттахпытына Берлин куоратыттан уопсайынан Берлин был. Ону Берлини төгүрүйө төгүрүйдүбүт диэн буолбута. Уонна олоччу бары дьэ Украина түөрт Төрдүс первый, второй, третий украинский пуранна холбоһоммут Берлиҥҥэ бары биир буолбуппут тиийэн. Дьону киһи киһитин билсиспэ прямо оружиелар буолла прямо чугас-чугастык турбуттара. Инньэ гынан улахан капитуляция ылларбыта. Германия Онно кинилэр сэптэрэ-сэбиргэллэрэ да бүтэн балбааҥканан ытар буолбуттара оннооҕор. Ыппыт сэнэрээттэрэ эстибэт таах прямо баран түспүт эрэ дьатар. Оннук буолуохтара да иһэлэспиттэрэ. Инньэ гынан Берлиҥҥэ киирбиппит кэннэ Берлиҥҥэ аҕыйах Онон баран тэ сэттэ числа, аҕыс числа капитуляция либаттатаарылар хас да күн хордуна сатаабыттара. Ону уолумматахтара быһыылааҕа. Онтон эмиэ наступлениены барбыппыт курдук бара тураайыммыппытын боппуттара бэриннэрэбит диэннэр. Онон олоччу аркаат төмүтүнүтүн эргийбиттэрин кэннэ бэриммиттэрэ бэйэлэрэ. Ордук онон дьэ итилигэр да улахан өр буолбут сэриигэ итинник сэриилэһэн кыайыыны түмүктэһэн дойдубар тиийэн кээттим. 49 сыллаахха 49 сыллаахтаныта да кэргэнинэн хайаан дойдубар кэлэммин оттон олохпун салҕаан дойдубар кэлбитим оттон онно хаалбыт аймахтарым иннэ бүтүннэр бүттэр этэ ким да суохтар онон те бэйэм кэргэнинэн хайаан устунан то холкуоска уонна холкуоска пенсия тахыахпар үлэлээн сүөһү ититиэр үлэлээтим пенсия тахыахпар ордук. Уонна бу баччааҥҥа олоробун. Билигин доруобуйаҥ хайдаҕый, эминэн-томунан хааччыллыы хайдаҕый? Эминэн-томунан тобу бээһээҥҥэ диэри прямо оттон сүрдээн хааччыйаллар. Уонна тыгырыйдаам аайы баран эмтэнэбин. Ну, уопсайынан мөлтөхпүн быһыылаах. Туох ыарыыга барытыгар ыалдьаһатыыбын быһыылаах. 83 сааспар тиийдим. Инньэ гынан кырытыннаран дьоһордоото. Итиирдэ уонна ол эми да истибэт буолбут киһи быһыылаахпын. Ыалдьарым суох да үрдээх. Кыайыы күнүнэн бэтэрээннэри эҕэрдэлээ. Дьэ уонна оттон бу дойдум дьон бу Майаттан армияҕа барбытым мин. 42 сыллаахха Амма Таатта, Чурапчы, Улуу Алдан буолан элбэх киһини мунньан сэттэ үчүгэй киһи буоламмыт бу Майа Ситатова орто оскуолатын улахан оскуолатын олбуоруттан онтон түксэммит бары мунньустаман барбыппыт. Куоракка тиийэ, Бэстээххэ тиийэ сатыы тиийбиппит. Онно Бэстээххэ киирэ биһи киирбит аахтыппытыгар монумент туруорбуттар. Дьэ ити мин махталлаах дьыала. Итини только украшениетын улаатыннараллара буоллар бэрт диэн улаатыннарара буоллар үрдээх астык буолуо этэ дии саныыбын. Таһылаай онно кэлэн вино уурааччыбын, төхтөрбүн бэйэм төхтөртө сылдьабын. Так, дьэ уонна бу сэрии ветераннара биһиги тыыстыбыкка бары онно сылдьыбыт оччотооҕу эдэр байыастар билигин бары кырдьаммыт саамай оччотооҕу эдэрдэр этим. Билигин да эдэрдэрин курдук туттабын быһыылаах быһыыта. Онон Бу сэрии ветераннара кыайыыны уһансыбыт оҕонньоттор бука бары этэҥҥэ сылдьан ото уопсайынан доруобай буоллуннар диэн баҕалаахпын. Уонна ото бу кыайыы күнүн бука бары этэҥҥэ көрсүөхэйин диэн. Бастатан туран Кыайыы күнүнэн эйигин эҕэрдэлиибин. Уонна дьэ доруобуйаҥ хайдаҕый, хайдах олороҕун, государство өттүттэн туох көмө баарый? Этэритэ өттүттэн тоол Димайга аһылык бырааһынньыктарга туох подарок биэрэллэр. Маайга буоллаатын Тугу бэлэмнэниэхпиний параакка диэн атын. Көмө льгота хайдаҕый? Көмө льгота Индия хайдаҕый? Көмө льгота барыта син армейскай курдук көрөллөр. Бу дьиэ биэттэрэ. Хос биэрдилэр кыстаатыбыт үчүгэй. Уонна уута тугу аҕыйах курдук гынан син туох тиийэр үчүгэй. Сэриигэ ханна сылдьыбыккытый? Сэриигэ Японияҕа сылдьыбытым. Японияҕа үстэ үстэн тахса суукка хайа эрэ хайаны эрэ дабайаммыт хайаны чиэрэстээн Япониялары таах билиэн тутан ылбыппыт. Онтон ыла онтон сэрии бүппүтэ. Оттон туохха харабылга дьуутумнаах туохтан читааттан көһөммүн Львовкалаанна дьон дьону хомуйбуттара Тихай океантан кэлэннэр онно Тихай океаҥҥа бараммыт охрана боеприпас охранатыгар сылдьыбыт. Дойдубар Тааттаҕа кэлбитим. Кэлэн бараммын ый курдук сылдьан бараммын туоха куоракка киирэн үөрэнэн катерга катер курсугар үөрэнэммин хоту киирэммин туохха Булуҥ оройуонугар Балык таспытым. Ырыуакка туунан үөрэнэн лиинийэтинэн. Онно үс сыл үс үс сыл туоха тиидарыы диэһиргэ дьыбытым балык таһыытыгар. Оттон буоллаҕына сэттэ ыал буоллаҕына көһөммүн сэттэ ыал Дыгаанскайга кэлэммин сэттэ ыал тутууга үлэлээбитим. Тутууга биэрэккэ олорбутум. Онтон 30 сыллаахха манна Майаҕа кэлэммин олоробун. Кыайыы күнүнэн бэтэрээннэри эҕэрдэлээ. Ветераннары барыта доруобай буолуохтут буоллуна, уһуннук олордулар. Мин мин була 82 сааспар тиийдим. Ол тухары үксүн сулууспаҕа үлэлээбитим. Онно уонна Майаҕа кэлбитим, Майаҕа кэлэн бараммын туохта тэрилтэ сварщиктыынан сварщигынан үлэлээбитим, силиэсэринэн, туокарынан ордук уонна ол паяльщигынан үлэлээбитим бысталлар. Кыайыы Албан ааттаах кыайыы буолбута 61 сылын туолла. Мин 1942 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан бараммын 45 сылга армияттан кээттим. Арҕаа арҕаа пуроҥҥа сылдьыбытым. Ону чааһын ити өйдөөбөтүм. Онно 42 сыллаахха маныгы аҕа дойду сэриитэ буолан биир сыл буолан баран ыҥырыллыбытым. Ол ыҥырыллан бараммын 45 сыл саҥатын диэки кэлбитим. Ото тыыннаах кэлбитим. Дьиҥинэн үчүгэйдик сылдьан кээттим. Военный званием диэн младший сержант эрэ, сержант эрэ уонна туох да атын военный звание суох. Ордук итиэннэ оттон арҕаа пуруоҥҥа Сылдьаммын дьиҥинэн уоттаах эритигэр киирбэккэбин эрэбин төннүбүтүм. Ыалдьан. Оҕонон ол ыалдьыы диэн буолбатах этэ. Түөдүн үрдүн икки сыллаахха барбыт баран бараммын түөдүн үрдү үс сыллаахха армия сылдьаммын ол сэрии толоонуга сылдьаммын Кыыбы диэн государственнай куттал буолбутун, государство куттал буолбутун уорганыгар онно службалаабытым параллельно. Ол службалааммын онон сэриигэ чэ улаханнык киирбэтэҕим, араанньы буолбатаҕым. Оттон сэрии толоонуга сылдьыбытым быһыытынан, сэрии бэтэрээнин быһыытынан оҥорбуттара. Уонна 45 сыллааҕы кэлэн бараммыттан манна бу дойдубар кэлэн бараммын мин бэйэбин Аммабын ээ Амма оройуонабын Амма оройуона Алтан нэһилиэгин онтон армия бааттым уонна уопсайынан Сэрииттэн кэлэн бараммын той эйэлээх паромҥа үлэлээбиппит үлэлээбиппит бары бэтэрээннэр бары кэлэммит кэлбиттэрин кэлбит барыта үлэлээн туох баарбытынан үлэлээн мин уопсайынан туохха Бу линиятынан, охот уопсастыба линиятынан уһуннук үлэлээбит киһи 25 сыл. Ото ол иннинэ буоллаҕына Хомунааны хонтуора начальнигынан үлэлээбитим Боруйаҥҥа. Итиэннэ Амма оройуонугар райком секретарин, райком инструкторскай отделын тэрийэр отделигэр үлэлээбитим сэбиэдиссэйинэн. Уонна комсомолга Аммаҕа эмиэ үлэлээммин отдел тэрийэр отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээһийбитим. Аммабар төрөөбүт дойдубар. Ол дьоммун 55 сыллаахха бу бу кэргэн кэргэннэнэммин кэргэммин батыһаммын бу Мэҥэ Хаҥаласка кэлбитим. Онон Мэҥэ Хаҥаласка күтүөттэрэбин. Кыйаас күтүөттэрэ курдук киһибин. Эмээхиним былырыын баччаларга өлбүтэ. Онон соҕотох олоробунтан манна билигин кыыһым баар, төрөппүт кыыһым Нестроева Наталья Надежда Никифоровна диэн. Ол онно олоробун. Оҕордук. Отон олоробун үчүгэй оттон. Бу сэрии кыттыылааҕын быһыытынан учуоттааннар былырыын дьиэ биэрдилэр бу. Икки оҕостоох дьиэҕэ олоробун благоустроеннай. Дьэ, үөрүүм-көтүүм улахан. Онон правительствоҕа улаханнык махтанабын. Бу Ийэ дойдуга сулус былааһын иһин уонна Ийэ дойдуга бэринээхтик сылдьыы иһин бу үтүөтэ, государство үтүөтэ буолар. Бу үтүөнү өлүөх бэрдилтэ туһаныам ордук. Уонна оттон Төһө кыайарбынан үчүгэйдик олоро сатыам буоллаа дии. Бу үөрдэ үчүгэй дьиэ уокка түбэһэн бараммын дьэ өлбөтөхпүнэ табыллыа этэ да атын хата буолар. Ону ол дьылҕа хаан бэйэтэ быһаарыаҕа. Эмээхиним өлөн аҕалан онон эмээхиним алыс үчүгэй киһи этэ. Биэһэнтэ тахаһы 60 сылы чугаһатар курдук улааппыт. Онон ол эмээхиним өлөн дии бу Аҥаардас баҕайытык сылдьабын. Дьэ оҕом көрө сатыыр, кыыһым оҕонон баран все-таки эмээхин суоҕа сүрдээх ыарахан. Киһим баар эбитэ буоллар тэбис-тэҥҥэ үөрүү-көтүү этэ. Бу үөрдээх үчүгэй усулуобуйаҕа тиийэрбитэ буоллар. Онон чэ Мин республиканскай салалтаҕа даҕаны бу оройуон салалтатыгар даҕаны чуолаан Владимир Ильичка дьиэ биэрбитигэр улаханнык махтанабын. Алыс улаханнык махтанабын. Онон дьиэ биэрэн это бу үчүгэйдик олордоҕум дии. Оҥордук. Онон бу кыайыы күнэ 61 сыла буолла. Онон бары ветераннары, бары сэрии кыттыылаахтарын, үөлээннээхтэрбин уонна дьоммун-сэргэбин онон улаханнык эҕэрдэлиибин. Кыайыы күнүнэн бары ветераннар бары олохтоох майалары эҕэрдэлиибин. Бэйэм Кытайынан Монголиянан Дьоппуо эриитигэр сылдьыбытым. Онно биир сыл кыстаан баран сааһыгар Япония эриинэн түспүппүт. Ол кыһын автомаппытын хоонньоһон кыстаабыппыт. Японнар оту-оту кыраныысса туораарым туораабыттар диэннэр оннук кыстаан турардаахпыт. Онон Кытай эриитигэр Дьоппуо эриитигэр. Уонна туга бары ветераннар барарын Үчүгэй доруобай буолуҥ, үйэбит арыый уһаатын диэн баҕалаахпын. Доҕордук анан туох элбээ кыайан эппэт оҕонньорбун. Биһиги дойдубут норуоттара Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар курдук иэдээни урут хаһан да билбэтэхтэрэ. Биир да дойду сэриигэ маннык ыар сүтүгү, алдьаныыны-кээһэниини сүкпэтэҕэ. Бэл, бу 61 сыл ааспытын да кэннэ ол сүтүк бачча этэ диэн чуолкайдыыр уустук. Бу сэрии ити сылларга буолан ааһыахтааҕа үөһэттэн суруллан турдаҕа. Россия билиҥҥи туругунан Аҕа дойду сэриитин көрсүбүтэ эбитэ буоллар, хартыына олох атын буолуохтаах этэ. Оччотооҕу норуот биир сомоҕо, ньыгыл күүһэ, дойдуга таптала, киниэхэ бэриниилээх буолуута сырдыкка дьулуура өстөөх хара дьайын киэр кыйдаабыта. Эдэр көлүөнэ аатыттан эһиэхэ Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга, мутугунан быраҕар муҥур үйэбит тухары махталбытын биллэрэбит. Ийэ дойдуну көмүскээбиттэр ааттарын кэнэҕэски көлүөнэлэр мэлдьи санатыһа кэриэстии туруохтара. Доруобай буолуҥ, харыстана сылдьыҥ, оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит үөрүүлэрин үллэстэ, дьылҕаларын түстэһэ уһуннук олоруҥ. Бу буоллаҕа дии, эһиги дьиҥнээх үөрүүгүт, олоххут, дьылҕаҕыт. Кэм-кэрдии уларыйан иһиэҕэ, үөскүөхтэрэ араастар, уруккуну өйдөөбөт сирэйдэр, уларыйыаҕа өй-санаа. Ол эрээри төһө да тулалыыр эргимтэ уларыйдар, Улуу Кыайыыга сыһыан уларыйыа суохтаах. Итинник ыарахан сыананан төлөммүт кыайыыны хайа да бэйэлээх хаҕыс тылынан саҥарар уонна умна быһыытыйар бырааба суох. Киһи аймах историята биһиэхэ элбэх сэрии туһунан кэпсээн биэриэн сөп. Ол эрээри бу сэрии туһунан ыйыттахха, кини кыратык тохтоон ылыаҕа, чуумпуран ытыаҕа.